Cindy hi guitar agin le, alam jing hi, khut abeh ji hi, kan behsah kit le. Khut beng o, khut beng o. Tham di mong mong bou tung o, tham di teitei bou tung na. Ai, na kimu nau am langa khut abon uva. Ipi ham, hitia hi kibol le le. Kiling hen hun kho, ka tham khat ding hi. Ka chanu Ningchingthem, a school uva tuni hi guitar ajil diu ahi. Guitar class kipan ding ti dan ahi. Ajeh ka guitar hi apu a ahin jil pan ding ahi. Ama hi hung them sel in tin, insunga hi guitar tum thei ei bou kihi le anom pon. Ei chu maicham a ei um lou kan jong um ahin. Tia, ei mun chom a maicham sem a kiche le atum ding dang um lou. Tahi Ningchingthem ahung thim ai le, Ningchingthem in kei um hih jongleng maicham a ahin tum ji a. Hita chu maicham hi che lha ji ding ahin, la sa le sa lou kibang ji pon. Ei chol kom jong um ahin. Ei hi i lal kom, i chol kom a um jin. Tin chule, Ningchingthem in jong ahin tum thei ding ti hi ka kinepna ahin. Tuni hi class kipan ding ahin. Lhaijat chu ahin jil a hung them am na. Lhaijat ho tabang vel hung lut dem ti ho hi kan vetsah ding ahin. La bang khat in sa inge. Calvary lhamson in mipi a kisot in, alaiya ka Pakai in cross apu. Sitna kijeh in jou louvin alhuhpi, alungthim a kei ka um jinge. Amel a lungsetna adim e, alu a linglu khu jongle. Aman ei he, aman kei ei lungset ne, cross chunga khaisa a um chun. Alungthim a kei ka um jinge. Chuche ni ka Pakai lungset gal a jou ta, amin le amneo khan a um talou. Ei ngaidam Lal Jesu, bang lom a ngailutna, chonse thi ding sa ei huhdoh hi, amel a lungsetna adim e, alu a linglu khu jongle. Aman ei he, aman kei ei lungset ne, cross chunga khaisa a um chun. Alungthim a kei ka um jinge. Dih jong dihlou khat in tin hijongle, ka thanop a chu, chomkhat kan sa ahin Good Friday tum hi gu aju jin. Chule, Jesu Christa thohgimna melchihnan jong, hui le gu akitho nom jin, akum seh in aumin, tu jong hin gu ju jeh in adap le in. Nahung kisubul bai lou diu ti chu in Thangminau, nang lang ta. Nang kimu lai ti, nang vin, check lang ta. Tia, Psalm number 23 sim u ti ong. Psalm number 23 chang 1. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Chang 2. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kul in eikulsah jin, kiling louva tuiveina pang dunga eipui le. Chang 3. Pakai in katha akidosah kit in, akitipsa bangin lamdih jenga eipui e. Chang 4. Thina phaicham jing lah jot pah jongleng, neilhonpi jin ima kaging tapoi Pakai. Katenggol in neihong in, namaljol in neilhamon nai. Chang 5. Kamelmate masang jenga jong, kaneh ding dokhang a neiluipeh in, kalua thao neinopeh in, kadon ding khon alet lhai. Chang 6. Phatna le hepinan kahinkho lhum keiyin eijui intin, kahinkumkhoa Pakai ina kachen den ding ahi. Psalm number 23 chang 1 na pat chang 6 gei. Chingthem, khat chu Semtilbu te chu het nau chu na. Semtilbu, Potdohbu, Thempu Dan, Minbu, Danbu nina, Joshua, Thutan Vaihom, Ruth, Samuel khatna, Samuel nina, Lengte khatna, Lengte nina, Thusimbu khatna, Thusimbu nina, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Labu, Thuchih, Thuhilpa, Solomon Labu, Isaiah, Jeremiah, Kala, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Solchah, Rome, First Corinth, Second Corinth, Galatia, Ephesus, Philippi, Colossia, First Thessalonica, Second Thessalonica, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, Jacob, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Thuphon. Ale kipa umin, damsela, khan bang uva damsela ikimuto kit ding kinem uvin. Vahchoi dia lom ana sam utin, taona chomcha kan nei le, Pakai taona chai kit taute. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choihat dia lom, kahou dai u ka Pathen u nang bou nahi. Nang Pathen a kanei kha jing u kakipah u, namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Kakisut hai Pakai, kakisutheng tai. Amen. Taona nei ute. Kakipah uve Pakai, phatbeh taona amasapen a namin thangvah thei in kaum uvin, chule chapangte ho jong school kai dingin gontup in aum tauvin, hitabanga damna neipeh uva, tohban joma school kai ding ho hintin, ina um ding hijongleu hitabang phat ho kan man thei jal un kipa thu seiyin namin theng kathangvah u nahi. Sun nilhum hel in Pakai neiumpi uvin lang, kipah le thanom tah a kakimuto uva, damsela kakikhen bang uva, damsela kakimuto kit theina diuvin, aboi thei ho jouse toh neichom khen diuvin nakoma katao u nahi. Sun nilhum hel a Pakai kabol katohna ho jouse a, nangma kageldoh uva, chule Pakai kabol katoh ho jouse a, phatchom ngai le tom ngai tah a kaum theina diuvin kalungsung cheh uva Pakai chihna neikhumpi uvin lang, thanop theina neikhumpi uvin lang tin nakoma katao u nahi. Amen. Hitabang phat neimusah jal un kipa thu seiyin sun nilhum hel khat na dingin nakhut thenga kivopsah in ka Pakai deitah Nazareth Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Vana um ka Pa, namin theng kijabol jing hen. Nalenggam hung lhung hen. Vana bangin leiset a nalungdei kimsuh hen. Tunia kaneh khop diu an neh neipeuvin. Eibolseteu kangaidam bangun kasukhelnau ngaidamin. Chonset lona thei patepna neilut dauvin. Akiloupa konin neihuhdoh jouvin. Amen, amen, amen. Sisi hoi sam nang song kho. Song kho na koi. Kya ta, kya ta, kya ta. Alu hi thei lou jo, ta ba ba ding jo. Nek bai la. Hai, a bag la. Koi, anu ta nan cho. Guitar top down ho, chin down ho kasei chu na. Apan guitar hi man tam ta chu ya na. Atia. Koi chung song khom cha no tong ta mai chu me. Ani sil ta bang e. Aya. Ani sil ta bang ai ka. Mama ka lim. Lim. Ki doi, satin nang a ki po ta. Kia ka ki po le. Na hala. Wa. Wa. A thao nung do ta hala. Lo pu chu plastic hala ko. Ina thao sa na sun ha. Tampui. Nung la form la hoi am hang. Eh, ka sam kang ka kimu ta hi. A mo mo nga jong sa tin khat khat kila va. Kei a ka kikoi lai. Kei ka la, ka nau te ni, ka nau pa. Hey, hey, hey. Ai ma chi. Alai nuin. Chapang te ho toh ka kimanchahna chomcha kan chen. Ka chate ho jong kham kham in ka kun cha thim tauve. Nu le Cindy. Ana ding tai, kana ding e, kana ding e, kha ding e. Ai, kuti, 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 ai, kimu cho ma le ma yang. No, no. Anui ran ko, anui ran ko. Boy, kai nge, kai nge, kai nge, kata chi chale, a chi chale, a chi chale. Na chi, kana chi, a chi chale, a chi chale, khai. Tu ki tu. Ano nem he pang da mai pi tui pu ram. Abayan. Tuni hi tula sunga lhasan in. Gilpi lhasan in. Ati che lu be. Te me te. Kapi nan ga si hamu. Hai le, bon chang kimu sa unang na, sun tin che jang tin mang pha bolo te. Ai ma chi ya. Khai lem te ta ba kan si. Pau me, video ve ho jouse na chunga kipa thu kahin sei cheh uvin. Chule damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai le jan tin mangpha.